Aujourd'hui, une patiente a demandé au médecin qui travaillait avec moi de lui prescrire un sirop contre la toux. La réponse du médecin a été que les sirops, normalement, ça donne absolument rien. Donc, si vous avez la toux, que vous êtes congestionné, que vous avez des sécrétions, que vous toussez, la seule chose à faire, il faut faire un sinus rinse. Et si vous avez mal à la tête, vous avez la température, vous avez des courbatures, il faut prendre des Tylenol. Mais sinon, la toux, c'est important parce que ça va vous aider à sortir des sécrétions de vos voies respiratoires.